Shalom brada nanga sisa, mi hoop tak' ala sma e meki en bun. Ya, a les fu tide go abra a buku fu Psalm hoofdstuk 25. En a les disi e go abra vergevenis nanga bescherming. Ya? A e go abra vergevenis nanga bescherming, taki Kristus o vergeef en vrouw Israël, o vergeef en volk Israël, dan o bescherm den. Ya? A buku disi e go abra Kristus nanga en vrouw, a e go abra Kristus nanga Israël. Wi sabi tak' luku, den pastor leri unu, en a leri dati kmoto fu den wetiman taigi unu taki no, a buku disi, taki te yu go ini a Nieuw Testament, dan Gado no e deal moro nanga en volk, a poti den na wan sei, dan now ala sma de welkom. Nee, dat is een leugen, brada nanga sisa. Dati a e klink wel moi fu yere, ma na wan lei, a no e go fu, a wan lei, a no e fiti nanga san skrifi ini a buku. Den sma sa teki a wortu Gado drape san kon terug baka. San Gado teki baka ini a testament. Na a sem 10 stammen san a ben snijd af, a gi den wan scheidsbrief. Dan a seni den go ondro mindri den volken. Daarom meki a seni Paulus fu go preiki mindri den heidenen. Omdat a seni den go ondro den heidenen. Ya, efu yu trow nanga yu masra, dan a scheiden fu yu. Efu yu trow nanga yu masra, no e waka gi en, dan yu masra kon scheiden fu yu. Yu masra o teki en nen baka. Dan yu go, dan yu tyari yu eigi nen. Wel, ini a bigin, Israël na ben de gewoon wan volk. Heiden na gewoon naties, na gewoon volken. Israël ben de gewoon wan heiden. Ya? Ma di Gado adopteri Jacob, dan a gi en a nen Israël. A kenki a nen fu en, dan a kari Israël. Dan later a trow nanga den 12 stammen na Sinai. Dan vanaf a dei dati a go ini verbond nanga en vrouw. Dan di a broko trow nanga den 10 stammen, a puru den uit en oso, uit a beloofde land. Dan a seni den go ondro den heidenen in slavernij, dan a teki en nen baka. Den sem 10 stammen dati na den wan san Gado seni Paulus fu go preiki gi ondro den heidenen. Na den a seni taki tyari den kon, tyari den kon baka. Na a jongste zoon san ben kmoto a oso, di saka ensrefi, dan a kon baka kon na a p'pa. Dati na den heidenen. AKA den 10 stammen. Ya, dus a heri buku disi e go abra Israël. Spiritu Israëliet no e besta. Alleen wan fysiek Israëliet kan trow wan spiritu Israëliet. Leki fa mi no man trow wan spiritu Sneisi, of wan spiritu Hindustani, of wan spiritu Ingi. A no kan, is onmogelijk. Na a sem. Ya? Den tra volk de altijd welkom, maar den no man trow wan spiritu Israëliet, den e tan heiden volgens a buku, den o tyari den nen. Te yu go leisi den buku fu Yesaya, a taki den heidenen. Disi den o tron, den o tron yu dinari. Den heiden o du so. Altijd den o tan tyari den nen. Oké? So mi hoop a pisi dati duidelijk. Dus a buku disi, Psalm 25, ala den buku disi e go abra Kristus nanga en vrouw. En nogmaals, disi e go abra Kristus nanga en vrouw, taki a o vergeef den, dan a o bescherm den. Yu sabi taki Kristus kon dede gi yu. En a dati no sari, want a kon, a du de helft fu a wroko gi yu, dan yu mus du en go fara. Yu mus wroko go fara, yu no kan stop drape taki van Kristus kon dede gi yu, a wasi yu nanga en brudu, dan yu no abi fu du niks. Nee. A wasi nanga en brudu, a kari kon baka ini a verbond, ma yu mus hori yusrefi ini a verbond. En a verbond dati de nanga, e go nanga komanderi. Alleen so yu kan meki en go na beloofde land, alleen so yu kan meki en go na koninkrijk. A du afu gi yu kba, yu mus feti, yu mus reisi yu reisi go fara. A no man reisi gi yu, a no man doro na eind, ini a finishlijn gi yu. Dati na yu mus du dati. Oké? So, dan wi o go leisi now. Vers 1, vers 1. Masra, na yu mi e kon nanga mi begi. Mi Gado, tapu yu mi e fertrow. No meki mi kon na syen. No meki den feyanti fu mi prisiri fu mi ede. No wan sma di poti en howpu na yu tapu e kon na syen. Den sma di e kon na syen na den sma di no tan waka na yu baka, sondro fu wan sani psa. Yu si? Efu yu, leki fa wi leisi, yu e fertrow Gado, yu e poti yu howpu tapu en, noiti yu o kon na syen, noiti a o libi yu in de steek. A o luku fu yu. Èn a ten disi, brada nanga sisa, wi e libi ini den dungru ten. Oké? Luku om u heen. Wi e libi ini den laste ten. Dus yu mus kon na Kristus, yu mus kon na en. Dan yu fertrow tapu en, poti yu howpu tapu en, no leun tapu libisma of overheid. Yu m'ma, yu p'pa, yu masra, yu pikin, noem maar op. Nee. Eerst Gado, èn den trawan e kon tapu tweede. Want den ten disi alleen Gado kan bescherm yu, sma no man bescherm yu. Ma fu poti yu howpu tapu en, yu abi omeni sani fu du. A no nanga mofo wan yu o taki, ai, mi e fertrow Gado, mi e poti mi howpu tapu yu èn so. Nee. Yu abi sani fu du fu sori en taki, ai, mi e fertrow tapu yu. Mi e poti mi howpu tapu yu. Want a o taigi yu, efu yu wani fertrow tapu mi, yu wani poti yu howpu tapu mi, yu wani fu mi bescherm yu, disi na san yu mus du. Oké. Masra, sori mi, a taki, David taki, Masra, sori mi fa yu wani taki mi mus libi. Leri mi fu waka tapu den pasi fu yu. Èn omeni fu unu ini den sonde kerki, sabat kerki, yu no sabi fa yu mus libi. Yu e taki en wel taki mi e dini Gado, ma yu no sabi fa. David e aksi taki, wel, leri mi fa yu wani fu mi libi. Èn na so yu mus e aksi Gado. Sori mi yu pasi. Mi wani dini yu. Mi wani meki en go ini a koninkrijk, ma mi no sabi fa. Oké, sori mi fa mi mus libi, a taki. Leri mi fu waka tapu den pasi fu yu. Dan wi o go luku a antwoord fu Gado. San na fa a e leri yu. Oké? San na, kon go luku san a buku e taki, ya? So, kon go na a buku fu Mateus hoofdstuk 18, dan wi o leisi vers 3 nanga 4. Dan a taki, no, 2, wi o bigin na 2. Ne Yesus kari wan pikin kon, a poti en tnapu na den mindri. Dan a taki, fu tru mi e taigi unu taki, efu un no kenki a fasi fa unu e prakseri, èn teki den maniri fu wan pikin, dan un no man tron wan sma di Gado e tiri. A sma di e basi, a sma di abi sakafasi leki a pikin disi, na a moro prenspari wan na mindri den sma di Gado e tiri. Dus fu Gado tiri yu, fu a leri yu en pasi, yu mus sowieso, a eerste wan san e kon, yu mus abi sakafasi. Yu mus denki leki wan pikinnengre, e prakseri leki wan pikinnengre. Tak' yu no sabi neks. Tak' yu e leun tapu yu ouders. Tak' na mi ouders o leri mi, mi no man go taigi mi m'ma of mi p'pa tak' na so a mus psa, nee. Na mi m'ma mus leg mi uit. Èn yu mus abi sakafasi. Bun sakafasi. Poti hei memre na wan sei. Na san dati e psa nanga omeni brada nanga sisa. Un abi hei memre. Èn efu yu abi hei memre, Gado no man tiri yu. Yu denki yu sabi ala sani, Gado no man tiri yu. Yu denki tak' altijd yu abi gelijk, Gado no man tiri yu. Yu denki tak' omeni yari yu de ini kerki kba, sma no man corrigeri yu, Gado no man tiri yu. Yu e denki fan ya, 20 yari mi de ini kerki, du den sem sani disi, noiti Gado du wan sani nanga mi. Dan yu pas wan yari yu bekeer, tu yari yu bekeer, dan yu wani kon leri mi. Gado no man tiri yu. Yu mus saka yusrefi. Dan Gado o brigi wroko nanga yu. Kon go na a buku fu Deuteronomium 8, vers 6. A skrifi taki, fu dati ede un mus hori den gebod fu Masra, un Gado, un mus lespeki en èn libi leki fa en wani. David aksi net Gado, fa mi mus libi, sori mi fa mi mus libi, sori mi, meki mi libi leki fa yu wani. We dati a e taigi yu. Fosi yu mus saka yusrefi kon leki wan pikinnengre, saka yusrefi, abi sakafasi. Dan yu mus hori mi gebod. Mi sabi tak' yu pastor leri yu tak' a no mag, yu no mus hori den moro, want efu yu hori den yu vervloek. Zuster, broeder, juist te yu no e hori den yu vervloek. Yu mus hori den. Yu mus hori den. Dus disi na wan fu den san e komanderi yu. Efu yu wani libi leki fa mi wani, yu mus hori mi gebod. Lespeki mi, dan yu hori mi gebod. Alleen te yu e lespeki Gado, yu e hori en gebod. Ma efu yu no e lespeki en, yu no hori en gebod. Èn omeni fu unu yu e du en omdat yu no sabi betre. Ma brada nanga sisa, yu mus hori Gado gebod, anders yu no e lespeki en. Ya? Anders yu no e lespeki en. We go na Johannes hoofdstuk 12, vers 26. O leisi. A skrifi taki: Efu wan sma e dini mi, a mus waka na mi baka. Dan pe mi de, drape mi kñekti sa de tu. Efu wan sma e dini mi, dan mi Papa sa gi en grani. Kristus e taigi yu, efu yu wani dini en, yu mus waka na en baka. Na a sem wan disi e taigi ini a Oude Testament taki, efu yu wani libi leki fa mi wani, yu mus hori mi komanderi. Efu yu wani libi leki fa mi wani, yu mus saka yusrefi. Dan pas te yu saka yusrefi, e hori mi komanderi, dan mi o leri yu mi pasi. Oké? Dan kon go na 14. 14 hoofdstuk 15 wi o bigin. Na a sem sma e taki nanga yu, san taigi taki, efu yu wani libi leki fa mi wani, waka na mi baka. Oké, Johannes hoofdstuk 14, wi o bigin na 15. Efu un lobi mi, un o du san mi e komanderi un fu du. Na a sem wan san taigi in Deuteronomium hoofdstuk 8, vers 6, taki efu yu lobi mi, hori mi gebod. A taki hori, a taki mi komanderi un fu du. Èn a komanderi disi na den geboden. Ini a Nederlandse vertaling a taki mi komanderi, efu yu lobi mi, hori mi komanderi. Na so yu e sori taki yu lobi en. Ya, a e sori fa yu mus waka. Na dati wi e luku ete, wi e leisi. David aksi, dus a o sori yu fa yu mus waka. Oké. Dan mi o aksi a Papa meki a seni wan tra trowstuman kon gi unu, di sa tan nanga unu fu tego. Yu si, dati na a Yeye di e sori san na tru. Den grontapu sma no o man kisi en, bika den no e si en, èn den no sabi en, ma un dati sabi en, bika a de na unu, èn a sa tan ini unu. Yu si, a taki, efu yu hori mi komanderi, dan mi o gi a trowstu. Mi o gi wan tra trowstu, omdat Kristus ben de unu trowstu. Èn na unu trowstu owktu. Ma now a o gwe, dan a o gi wan fu onderwijs yu go fara. Èn a trowstuman disi na Heilige Geest. A Heilige Geest no e gwe ini yu bere, dan a e meki yu e seki, yu e fadon a gron. Nei, brada nanga sisa. Den wan fu unu san e du den sani dati, na takru yeye de tapu yu. Na onreine geesten de tapu yu. Na a sem yeye san de tapu den sma san e abi winti, na dati de tapu yu. Na a sem yeye san de tapu den sma taki den e kisi, fa den e kari en, kromanti, e fadon a gron e lolo. Na a sem yeye dati de tapu yu, brada nanga sisa. A Heilige Geest no e meki yu e fadon na gron e taki omeni taal, e taki wartaal di yu no man begrijp. A no tru. Yu no e leisi en ini a Bijbel. A Heilige Geest na en o leri yu a pasi fu Gado. Na en o openbaar buku gi yu, na en o leri fa yu, èn na en o sori fa yu mus studeri a buku. Ma yu mus suku Gado owktu. Yu mus saka yusrefi. Yu mus hori en komanderi. Dan a Heilige Geest disi o tyari yu. Èn te Gado gi a Heilige Geest disi, a o onderwijs yu in alle waarheid. Lei no de ini en. Oké? Dan kon go na Yesaya 55. Oké? Want dati na en pasi. Net san mi leisi, dati a e sori fa a mus waka. Yu mus hori, saka yusrefi, hori mi komanderi, dan mi o gi a trowstu. Oké? Dan te yu abi a trowstu, dan yu o volg mi. Want na a Heilige Geest disi o go e tyari yu. Dan na so a o sori fa mi wani fu yu libi. Ma a o sori wan tra sani owktu. Yesaya hoofdstuk 55 vers 8. A taki: Ma den sani di mi prakseri fu du, a no san unu prakseri fu du. A fasi fa mi wani sani mus waka, a no de fa un wani taki sani mus waka. Na so Masra taki. Dus a fasi fa mi e prakseri, a denki san mi abi, nanga yu denki a no a sem. A fasi fa mi e du sani nanga a fasi fa yu e wani du sani a no a sem. A taki, jouw gedachten zijn niet mijn gedachten. A pasi fa yu wani dini mi, a no a sem pasi fa mi wani leri yu fu dini mi. Want omeni fu unu na yu e kari, yu e dini Gado nanga yu mofo. Ma voor de rest yu no wani du en wroko, yu no wani du en wil. Yu no mus wani dini Gado nanga yu prakseri, nanga san yu wani du, yu mus dini Gado nanga san a aksi yu fu du. Want anders yu e lasi ten. Oké? A taigi kba, yu prakseri a no mi prakseri, yu wani a no mi wani. Mi wani na saka yusrefi, hori mi komanderi, dan mi o sori fa yu mus waka a waka disi. A Heilige Geest o de nanga yu te nanga einde. A no libi yu noiti in de steek. Kon go na Jeremia, fu saide a no wani fu yu du san yu e prakseri. A no wani fu yu e waka fa yu e prakseri fu waka. Du san yu wani du. A no wani fu yu du dati. Kon go luku fu saide. A taki yu no mus du en, ma du san mi seni yu fu du. Oké? In Jeremia hoofdstuk 17, vers 9, a skrifi taki: A ati fu wan libisma no de fu fertrow srefisrefi. A kruktu srefi, dus a dodelijk. Suma san man ferstan en? Yu no man ferstan yusrefi, mi no man ferstan misrefi. Daarom meki a taki: Volg mi. Daarom meki a taki: Du mi wil. Daarom meki a gi yu komanderi: efu yu wani dini mi, efu yu wani waka fa mi wani, hori mi komanderi. Saka yusrefi. Hori mi komanderi. Du san mi e aksi yu. Yu no mag fertrow yusrefi. Yu no mag leun tapu yusrefi. Yu no mus wani du san yu e prakseri fu du. Efu yu prakseri no e kon overeen nanga a buku fu Gado, libi en. Omdat a taigi yu taki wan libisma, a ati fu wan libisma, a ati na yu ferstan. A no de fu fertrow, a dodelijk. Di mi ben de na grontapu, den sani san mi ben e du na dodelijk, den sani dati ben kan tyari mi go na helfaya. Ma di mi kon, dan mi pasi mi an na a buku, mi pasi mi an nanga a wortu fu Gado, na so. Ma a moment san mi no e leisi a buku disi moro, mi e wani du mi eigi sani, èn yu eigi sani altijd a o vernietig yu, brada nanga sisa. Daarom meki yu musu kon. Yu eigi pasi, yu eigi waka, yu eigi wani, na fa mi no abi fu hori Gado komanderi. Gado lobi mi, maakt niet uit san mi e du, Gado lobi mi. Ya, a lobi yu taki a dede gi yu. Ma te a Openbaring srefi één man gi yu, yu mus waka en waka, yu mus hori en komanderi, yu mus lespeki en. A e verwacht fu yu volg en. Ma efu yu no e du dati, Gado o vernietig yu. Èn un meni fu unu, yu ati verleid yu, yu ferstan misleid yu zodanig taki yu e bribi taki Gado no man vernietig yu. Gado no man kiri yu. Gado no e vernietig. Gado na ala sani san e psa, negatief sani san e psa ini a grontapu, na Satan e du den. Na dati yu prakseri misleid yu poti, daarom meki a grontapu no e frede Gado. Omdat den e si Gado leki wan lief sma, a lief. Maar ala den vernietiging san yu e si dya, brada nanga sisa, na Gado e du den. Na a e lati en tu, a e kiri den zondaars. Efu yu no drai yu libi, yu o volg. Luku a grontapu om yu heen. Leisi a buku, leri suma na Gado fu Israel. Dan yu o freisi en. Un meni fu un no sabi suma na en, daarom meki un no e freisi en. Ya, dan wi o leisi ete wan vers. Wi o go leisi Romeinen hoofdstuk 10 vers 3. A skrifi taki: Den no sabi fa Gado e meki sma kon bun ini en ai. Un meni fu un no sabi fa Gado e meki sma kon bun ini en ai, omdat un no e leisi a buku èn un no wani hori Gado komanderi. Want un leisi, ne, un leisi kba ini a buku fu Deuteronomium. Hori mi gebod. Dan efu yu wani kon bun ini mi ai, hori mi gebod. Kristus taki, efu yu lobi mi, hori mi komanderi. Dan mi o gi yu a trooster. Volg mi. Na so yu e kon bun ini Gado ai. Oké? Ma a taki dya, luku. Den no sabi fa Gado e meki sma kon bun ini en ai. Dati meki den e suku fu du en tapu den eigi fasi. Den no e suku en tapu a fasi fa Gado wani. Omdat den no e volg Gado wani. Den e du san den wani, den e prakseri, den e du san e kon ini den eigi prakseri. Den e du san den e firi fu du, den no e volg Gado. Èn brada nanga sisa, nogmaals, efu yu no e volg a richtlijn fu Gado, yu o lasi. Yu o du san yu e denki, leki fa un leisi dya, den no sabi Gado wani, yu no sabi Gado wani, dus yu o du san yu e firi, a e firi switi, a e firi bun, o, Gado de nanga mi. Nee, dati a no a pasi fu Gado. Wi leisi net kba fa Gado wani fu yu waka. Efu yu wani volg en, na dati, na so yu mus waka. Ya? Mi hoop a duidelijk. So, now, dus now wi leisi, wi sabi now fa a taki, sori mi fa yu wani fu taki mi mus libi. Leri mi fu waka tapu den pasi fu yu, èn wi leri. Yu mus saka yusrefi, dan yu mus hori en geboden, yu mus gehoorzaam en. Yu no mus du san yu wani du. Yu no mus du san e kon ini yu prakseri. Ma volg Gado. Efu sani e kon ini yu prakseri, sorgu taki a e kon overeen nanga a buku fu Gado. Na so yu mus volg Gado. Na so a buku taki, a Bijbel taki kon volg en. Yu mus hori en komanderi, efu yu no e du en, yu no e volg en. Yu e volg wan tra gado, èn dati na Satan. Oké, 5. Tiri mi meki mi libi leki fa yu wani. Leri mi fa fu du dati. Bika yu de a Gado fu gado di e ferlusu mi. Ferlusu mi. Na yu mi e ferwakti heri dei, yu si. Èn na so a de. Yu sabi taki Kristus na yu Masra. Disi na Kristus, na Kristus taki dyaso. Efu yu sabi taki Kristus na yu Masra, na te yu leki yu abi wan man toch, yu e wakti, yu e kba bori, wasi, noem maar op, yu e sidon e wakti a man fu yu. Na en yu e ferwakti, yu no abi no wan tra man e ferwakti. Èn na so nanga Kristus, te yu e dini en, na heri dei yu e ferwakti, ala pikin sani na en yu e ferwakti fu kon ferlusu yu. Èn a no nanga mofo yu o dini en, ma yu e du en echt in wil en yu e freisi en. Ma dyaso a aksi baka fan taki, tiri mi meki mi libi leki fa yu wani. Want soms yu wani libi leki fa Gado wani, ma yu no sabi fa. Dan yu mus aksi en taki, tiri mi. Leri mi fu du dati, leri mi fu du dati, Gado. Dan mi o du yu wil, want soms yu no sabi. Dan kon un go, dan a o beantwoord a vraag disi. A o sori unu fa wi mus waka baka. Oké? So, kon un go leisi a buku fu Psalm 119, vers 142. A du sani, wakti yere. Mi no, 142. A skrifi taki: A du san yu e du sani nanga leti de fu tego. A wet fu yu na tru. A wet fu yu tru. Dus a wet fu Gado bun. Efu yu wani fu Gado tiri yu na en pasi, yu mus hori en wet, want en wet bun. A wet fu Gado na en komanderi, na en pasi. Dati na en wani, na so yu e kon bun ini Gado ai. Ya, dan wi o go na 152. 151. Ma yu, Masra, de krosbei fu mi. Ala den gebod fu yu de fu fertrow. Yu si? Yu no mus fertrow tapu sma. Fertrow tapu a wan san e sori fa yu mus waka na en baka. Èn dati na en geboden. Yu mus hori en geboden. Ma yu no mus leun tapu en, want Kristus na ala yu libi, na ala sani drape, omdat wi no perfect. Ma yu mus hori en geboden, want efu yu no e hori en geboden, den komanderi fu en, dan yu e sondu, brada nanga sisa. Dan yu no e lespeki Gado. Dan yu no e du san bun ini en ai. Yu e du san yu wani. Yu e waka, yu e folg yu eigi prakseri, yu e folg yu eigi firi. Èn dati yu no mag. Kon go leisi a buku fu Johannes hoofdstuk 17, wi o leisi vers 15. Mi no e begi fu yu puru den na grontapu, ma fu yu kibri den fu a ogriwan. Yu si, a mus bescherm unu. Gado e begi gi unu dag en nacht. Kristus e begi, a e begi tot a P'pa dag en nacht gi unu. Pe a sidon na en rechterhand, a e begi unu. Fu Gado, fu a P'pa bescherm unu, fu a P'pa abi genade nanga unu. Ya, daarom meki yu abi Kristus fanowdu. Na en e pleit 24 uur gi yu. Na en e pleit 24/7 gi yu. Ya, a skrifi taki ma fu yu kibri den fu a ogriwan. Den dei san wi e libi dya. Yu abi Kristus fanowdu, mensen. Den no de fu grontapu, leki fa mi no de fu grontapu. Wi a no fu grontapu. Den grontapu sma no e hori Gado geboden, den no e hori en komanderi, den no e folg Yesus. Ma yu san e folg Kristus, no, sorry, efu yu wani de wan pikin fu Kristus, wan volger fu Kristus, dan yu mus hori en komanderi, du en wil, folg en. Saka yusrefi, meki a tiri yu. Ya? Leki fa yu seni mi kon na grontapu, no, sorry. 17. Den tru sani fu yu mus meki den kon santa. Yu wortu na tru. Yu si? Na door a wortu fu en yu o kon santa. Na door a wortu fu Gado. A heri buku disi na en wortu, na a wortu fu en, want a wortu fu en, ini wan fu den buku a taki, na o leisi en dadelijk. Na a wortu fu en meki yu kon santa, na a wortu fu en meki yu kon heilig. A wortu fu en e transformeer yu ferstan. Yu e tron wan nyun sma, wan nyun libisma. Èn dati a wortu fu Gado e du nanga wi. Dati na a Heilige Geest e du nanga wi, san Gado e gi yu. Ma alleen te yu e folg en, dan pas a kan transformeer yu. Ya, wi o go leisi Johannes even. Johannes 4. A wortu fu Gado san a o du nanga yu. 24. A skrifi taki: Ma a ten e kon, èn a de kaba, pe den sma di e anbegi a Papa trutru sa anbegi en nanga den yeye èn tapu wan tru fasi. Èn san wi leisi net taki san na tru, a wortu fu Gado na tru. Ala wortu fu en dya bun, yu e hori en komanderi. A heri wortu fu Gado, a heri Bijbel disi na komanderi. Ma a luslusu den, a finfin den. Ala den 10 geboden nanga den omen trawan, a finfin den ini a Bijbel. A poti den ini verhalen gi yu. Dan yu pastor e taigi yu taki yu no mus hori den. Brada nanga sisa, opo yu ai dan yu leisi a buku. Aksi Gado meki a opo yu ai. Meki a opo yu ai. Taki yu breni. Meki a opo yu ai, dan meki a begeleid yu, meki a tiri yu. Want den 10 geboden, ala den 10 geboden nanga den trawan, Gado finfini den luslusu, a poti den verhaaltjes ini a heri wortu fu en. Na den wortu disi e transformeri yu. Oké? So, bika Gado wani sma di sa anbegi en tapu a fasi disi. Gado na yeye, èn den sma di e anbegi en mus anbegi en nanga den yeye èn tapu wan tru fasi. Tru fasi na yu e hori en komanderi. A buku taigi unu taki den wet fu Gado na tru, a wortu fu Gado na tru, èn na so yu mus anbegi Gado. Hori en wet, leisi en buku, leri sabi suma na Gado. Ya? So, now wi o go leisi, wi ben stop na 5. Dus mi hoop den wan dati begrijp, wi begrijp, brada nanga sisa. David aksi Gado, leri mi fa mi mus waka, leri mi fa yu mus libi leki fa yu wani. Leri mi, meki mi libi leki fa yu wani. Èn Gado sori fa wi mus libi leki fa a wani. Lespeki mi, hori mi komanderi. Dini mi in geest. Mi wortu na tru. Èn den sma san o dini mi in geest, a wortu fu mi o transformeri den. Yu o tron wan nyun sma. Yu o volg mi, ala sani san mi taigi yu, yu o du. Yu no o leun tapu yu ferstan, yu no o leun tapu yu firi, ma yu o leun tapu mi wortu, èn a wortu disi na fu Gado. Disi na a wortu fu en, èn a wortu fu en na waarheid. Lei no de ini en. Oké, 6. Memre, Masra, fa yu e sori wi a sari-ati nanga a bigi lobi fu yu bun langa kaba. Masra, no prakseri den sondu nanga den kruktu du di mi du, di mi ben yongu ete. Ma prakseri mi nanga a bigi lobi fu yu, èn nanga a bun fasi fu yu. Èn dyaso a e sori en fa taki Gado sori unu yu sari-ati. Vergeef unu. No prakseri den sani san mi ben du ini mi yongu leeftijd. No prakseri den. Want efu yu prakseri den, mi no o bestaan moro. Ma teki mi, dan yu onderwijs mi. Teki mi, dan yu onderwijs mi, poti mi kon leki wan pikinnengre. Dan yu tiri mi leki fa wan papa e tiri en pikinnengre. Tiri mi, Gado, want mi wani dini yu. Mi wani dini yu. Ya? Ma fu Gado vergeef yu, fu Gado no prakseri yu sondu, a o aksi fu yu du wan sani gi en owktu. Want solanga yu e sondu, Gado o tan prakseri yu sondu. So efu yu no wani Gado fu tan prakseri den ogri san yu e du, maakt niet uit efu yu e sondu nownow. Ma efu yu no wani fu Gado tan prakseri a sondu san yu e du nownow dyaso, dan yu mus drai yu libi. Dan wi o go luku san Gado o taigi unu, fa taki: pas te yu du disi, dan pas mi o fergiti den sondu fu yu. Dan wi kan bigin, dan mi kan tiri yu leki wan pikinnengre. Mi kan tiri yu fu tron wan soldat. Mi kan tiri yu fu tron wan fu den disipel fu mi, want mi sabi taki yu o volg mi. So, kon go na Exodus hoofdstuk 20, vers 5 go miti 6. No boigi gi den èn no dini den. Dus den afgoden. Bika mi Masra un Gado na wan dyarusu Gado. Leki fa wan masra dyarusu gi tapu en, dyarusu gi en frow, na so a Gado disi e dyarusu gi Israel, omdat Israel na en frow. Oké? Mi e strafu den pikin, den granpikin nanga den afopikin fu a ogri di den bigisma fu den du, di no lobi mi. Èn efu yu, a taki mi o strafu den bigisma, mi o strafu den granpikin fu den sani san den bigisma fu unu du. Daarom meki wi belanden nownow ini den Amerika's. Overal Gado verspreid unu fu den sondu san den bigisma fu unu du na fesi. Dan a e strafu unu te nanga dei fu tide. Oké? Ma a o taigi unu wan sani, omdat den bigisma fu unu, den no ben hori den komanderi, dan a strafu den, a vervloek den ini a buku fu Deuteronomium 28 nanga Leviticus 26. Dan a vervloek den, ma a o taigi unu fa taki efu den, o leisi san a o taigi unu. Dus a vloek dati ben de tapu unu, maar 6. 6, oké? Ma mi e sori bigi lobi fu tego na den bakapikin fu den wan di lobi mi, èn di e hori densrefi na den gebod fu mi. Dus den bakapikin disi, dati na unu a generatie disi. San ferstan taki wi na Israel, ferstan taki ei, suma wi, san wi Gado e ferwakti fu unu, san wi Gado wani, dan wi e drai go na en komanderi, wi e hori en komanderi. Want na so yu e sori en taki yu lobi en, want na so yu e sori en taki yu e lespeki en. Dan te a taki mi e sori bigi lobi, met andere woorden, mi e vergeef. Mi e vergeef. En ini a gewone Bijbel a skrifi taki duizenden generatie of soort of duizenden generatie. Dus maakt niet uit un baka baka pikin, solanga den saka densrefi leki wan pikinnengre, taki Gado vergeef mi, leri mi yu pasi, mi o vergeef den, want mi abi lobi, mi abi bigi bogobogo lobi gi den. Mi abi sari-ati gi den. Èn te mi vergeef den, mi no o prakseri den sani san den ben du moro. Mi o vergeef den, dan mi o begeleid den fu waka, fu rei, fu wini a reis disi. Mi o begeleid den fu meki en go ini a koninkrijk. Oké? Dus dyaso, te Gado vergeef yu, dati wil zeggen yu drai kon na en baka. Efu yu no wani Gado prakseri den sondu san yu e du, dan yu mus stop dini afgoden. Yu mus stop broko den geboden fu en. Yu sabi den geboden fu Gado. Den 10 wan san a gi unu na basis. Ma te yu go leisi Leviticus 19, Leviticus 13, en noem maar op, a heri buku fu Deuteronomium nanga a buku fu Leviticus lai nanga den geboden nanga den wet. Wi mus hori den. Kristus puru wantu fu den, den offerwet nanga omeni tra sani a puru. Ma Leviticus 19, Leviticus 13, 20, 21, nanga den 10 geboden, den basis, nanga omeni den a no puru den. Ma suku Gado, brada nanga sisa, suku en, dan yusrefi o si. Te a sani tan e tiri yu, yusrefi o si. Oké? So, dus now Gado, David taki: Gado, no prakseri mi sondu. No prakseri den sani san mi ben du. Sori mi yu bogobogo lobi. Ma fu a kan sori en bogobogo lobi, yu mus du wan sani owktu. Fu sori en taki: ai Gado, mi e ferdini yu bogobogo lobi. No wan fu unu e ferdini en, yere. Ma yu mus sori en fan taki, ei, yu mus man sori en fan taki: luku Gado, luku, mi wani verander. Dan a o sori en lobi, dan a o tiri yu. Èn yu sabi, te yu de ini a grontapu, te yu no sabi betre, yu e sondu, yu no sabi betre, Gado e luku. A e hori rekening nanga yu. Ma te yu kon sabi betre, yu yere, dan yu e rebel ete, Gado no o hori rekening nanga yu moro, brada nanga sisa. Ma now yu yere, yu sabi, dati na wan tra verhaal. Oké? Oké, wi o go na Psalm 113, o leisi 3. A e gi yu pardon fu ala yu kruktu. A e dresi ala yu siki. Disi na Kristus. Want na Kristus e gi yu pardon fu ala yu sondu. Èn wi o leisi en dadelijk ini a Oude Testament. A heri buku disi e go abra Kristus. Wi no sabi a P'pa, noiti wi yere a P'pa sten, noiti wi no sabi a P'pa. A buku disi e go abra Kristus nanga en frow, oké? Te yu libi, te yu trow nanga yu man, te yu trow nanga wan man, na a man dati o de om yu heen, na a man dati o de nanga yu. A no yu schoonvader. Mi no taki a p'pa na wi schoonvader, a p'pa na wi, na unu p'pa owktu. Ma Kristus na a wan san de altijd om Israël heen, omdat Kristus, omdat Israël na en frow. Oké? So, a taki, a e gi yu pardon fu ala yu kruktu, a e dresi yu fu yu siki. Èn fa a e gi yu pardon? Te yu drai kon na en baka, dati wi leisi net in Exodus hoofdstuk 20. A taki te yu saka yusrefi, dan yu sori mi taki yu lobi mi, yu hori mi komanderi, dan mi o gi yu pardon. En dan wi o dyompo, was het? Oké, dan wi o bigin na 12. Soleki fa a oostzee de. Oké, nee. Masra abi sari ati, sorry, a e dyaso. Masra abi sari ati nanga bun ati. A abi langa pasensi nanga bigi lobi. A no sa tan sori finga na wi tapu. A no e hori sma na ati. Na ati tu. A no e hori sma na ati. Daarom meki a taigi in Exodus 20. A taki, efu yu sori mi taki yu lobi mi, yu e hori mi komanderi, mi no man hori yu na ati, mi no man abi langa, mi no man abi langa, mi no man hori yu na ati, oké? Mi no man hori yu na ati, mi no man taki fa nee, mi no o fergefi yu. A o fergefi yu, a abi lobi, a abi sari ati. A abi sari ati nanga bun ati. Oké? A no e gi wi a strafu di wi fiti fu kisi fu wi sondu. A no e gi wi a pai di wi fiti fu kisi fu wi kruktudu. Wi Gado no e strafu unu volgens wi sondu, brada nanga sisa. Efu Gado mus strafu unu volgens un sondu, dan no wan sma no bo bestaan moro ini a grontapu. No wan sma no bo bestaan ini a grontapu disi. Èn dati e sori unu, a no e strafu unu volgens unu sondu. Kande yu sondu, dan yu ben mus kisi doodstraf, dan Gado in plaats van a doodstraf dati a e gi yu wan siki. A e gi yu wan siki, èn te yu kisi a siki dati, yu abi ten fu ete fu drai kon na en. Yu abi ten ete fu drai kon na en, dan yu taki Gado vergeef mi. Ma efu yu dede, yu no man drai kon baka. Dus in plaats van Gado kiri yu, a e poti wan siki tapu yu, of a e du wan wroko tra sani nanga yu, ma tenminste a e meki yu tan na libi fu yu kan drai kon baka na en. Na so Gado e wroko, dati na a lobi san a e sori wi ala dei. Dati na a lobi san a ben sori mi ala dei di mi ben de na grontapu e du omeni didibri sani. Ya, ma dati wil niet zeggen taki a fergiti. Gado o vergeef yu, ma kba fu a dei, kba fu a dei, leki fa mi taki, Gado o kon na yu. Kande a o poti wan siki tapu yu. Èn kande a siki dati, yu o tan nanga a siki dati fu te yu dede gwe. In plaats van taki a ben kiri ter plekke, dan a siki dati a o poti tapu yu. En maakt niet uit, brada nanga sisa, efu yu e dini Gado, yu e du Gado en wil, dan yu e siki en noem maar op, omeni sani e psa nanga yu. Yu no mus geef op. Yu no mus geef op. Dati na a strafu san yu e ferdini fu den sani san yu ben du. Ma a no a strafu san yu ben mus kisi srefi. A gi yu wan lichte strafu. Dan yu mus tan dini en, aksi vergiffenis fu te leki yu no de moro. No drai yu baka gi en. Gado na wan bun Gado, a lobi wi. Leki fa wi leisi, a no e strafu unu volgens unu zonde nanga unu kruktu du. Oké? Ma leki fa a hemel de so hei fu grontapu, na so a lobi fu en e bigi gi den sma di abi lespeki gi en. Èn san na lespeki gi Gado? San na abi lespeki gi Gado, un ben leisi net, na te yu e hori en komanderi. Efu yu no e hori en komanderi, yu no e abi lespeki gi Gado. Èn Gado srefi no o sori en bun ati. Soleki fa a oostzee de, na so fara fu a westzee, na so fara a e poti den kruktu du fu wi na wan sei, èn na so fara a e poti den. Daarom meki a no e strafu unu volgens unu zonde. A e vergeef yu. Ma nogmaals, a e gi yu wan lichte strafu. Yu sabi a verhaal fu David. Yu sabi a verhaal fu Saul. A vergeef Saul, ma Saul nyan fonfon, a kisi fonfon. A no Saul, Paul. David, a vergeef David fu san a du nanga Bathsheba. Ma later, den probleem san kon miti David. Oké. Leki fa wan papa e sorgu gi en pikin, na so Masra e sorgu gi den sma di abi lespeki gi en. So efu yu e hori en komanderi, na so a e sorgu gi yu. Bika a sabi nanga san wi meki. A no e fergiti, a no fergiti taki wi meki fu klei doti. Daarom meki a e vergeef unu, daarom meki a e sori bun ati nanga sari ati. Omdat a sabi taki wi meki fu klei doti. A sabi taki wi meki fu vlees. Èn a vlees disi wani tyari un go na a faya. Daarom meki a e vergeef unu. Ma yu no meki misbruik fu en. A e libi fu wan, wacht yere, fu klei doti. Dan wi o dyompo go na 17. Ma a lobi fu Masra de fu tego gi den sma di abi lespeki gi en. Met andere woorden, gi den sma san e hori den komanderi, a lobi fu en de fu tego. A abi ten fu vergeef yu, a abi ten fu tiri yu. Leki a pikinnengre, a pikinnengre disi o aksi un many vragen, ma a no a trobi, a e tiri yu, a abi a ten gi yu fu tiri yu. Èn a bun fu en de fu tego èn gi den bakapikin. Un ben leisi en net na Deuteronomie. A taki efu den bakapikin fu yu drai kon na mi, mi o sori den lobi. Gi den di e hori densrefi na a ferbontu fu en. Èn gi den di e hori densrefi na den gebod fu en. Na gi den disi a e sori bun ati nanga a e gi den tego lobi. Na den disi o go na, a den disi o meki en go na koninkrijk, pe den o feni a tego libi. Yu mus drai yu libi, dan yu kon na en, dan yu hori en komanderi. Yu mus drai yu libi. Dan te yu kon na en, dan a o fergiti den sani san yu ben du. A no o strafu yu volgens yu zondu. A o luku fu yu, a o tiri yu. Ma efu yu no e du dati, brada nanga sisa, dati wil zeggen yu no e lespeki en. Yu no lobi en. Yu e rebel. Èn a o libi fu yu du san yu wani, ma te a dei doro, te a o seni a vernietiging kon leki fa un hei un meni sani e psa. Te a vernietiging kon na yu pasi, a no o puru yu, a o libi. A no o bescherm yu. Èn a no o vergeef yu. Maakt niet uit fa yu e kari van Gado vergeef mi, yepi mi, a no o yepi yu, omdat a ten fu yu psa. Yu genade psa, a kaba. So, kon na vers 8. Masra bun èn a e du sani na tapu wan leti fasi. Dus a bun. Maakt niet uit san e psa om yu heen. Un meni sma e dede, you know, Masra bun, Masra sabi san a e du. Na yu mus leri sabi suma na Gado. Na yu mus leri sabi en. Dan un gi Gado a glori in plaats van un e gi Satan a glori. Want heri na Satan un e gi a glori. Yu e taki na Satan e du disi, na Satan e du dati. Un meni sma, daarom meki un meni sma den e frede Satan. In plaats van den frede Gado. Na Gado yu mus frede, yu no mus frede Satan. Na Gado yu mus frede. Ya, no, yu abi ala makti. Oké. Masra bun èn a e du sani tapu wan leti fasi. Na dati meki a e leri zondusma a pasi fu en. Door a bun fasi fu en, a o leri zondusma a pasi fu en. A dus nanga, efu yu feni taki yu bun ini en ai, a no man sori yu pasi. Ma a e sori alleen zondusma, èn wan zondusma, na te yu de e denki leki wan pikinnengre, dan a kan sori yu a pasi fu en. Oké, wan zondusma mus e denki leki wan pikinnengre. Yu mus saka fasi, dan yu go na en, dan yu taki: Gado, mi sondu. Gado, mi du so, Gado, mi du dati, ma yepi mi. No go gi no wan sma schuld, no blame no wan sma, taki mi du so, mi du dati. Mi doti, mi de gewoon eerlijk leki fa wan pikinnengre de. Dan a o sori fa yu mus waka, dan a o sori fa yu mus libi. Oké? Wi o leisi dadelijk san na zondu. Èn di Kristus ben e kon, san a ben e sori sma. Oké. A e tyari den sma di trawan e si leki noti tapu a leti pasi. A e leri den fu du en wani. Èn den sma san sma no e si fu noti. Meestal na den sma disi na den sakafasi sma. Omdat te yu e saka yusrefi, sma e si yu fu wisiwasi. Den e taki luku en, luku dati. Yu no e piki te sma e si sma e du nanga yu, e du omen sani nanga yu, yu no e piki den. Den denki yu don, den e si yu fu soso sma, ma den no sabi taki na yu feti fu meki, na wani yu maki, na yu feti fu meki go ini a koninkrijk. Èn na leki fa a skrifi, a taki, a e tyari den sma di trawan e si leki noti tapu a leti pasi. Nogmaals, omdat na den sma di sakafasi. Èn den sma disi den no e frede fu taigi Gado taki mi zondu. Gado tyari mi, yepi mi nanga dati, yepi mi nanga dati, sori mi a pasi. Den e aksi Gado vragen leki wan pikinnengre. Den e saka densrefi leki wan pikinnengre. Dan a o sori den a juiste pasi. So, dus net wi leisi taki Gado e sori den zondusma en pasi. Oké, èn den zondusma disi, omeni sma no e si den fu soso sma, omeni sma no e si den fu bun sma. Den e si den fu soso sani, daarom na den Gado o teki, den o teki. Oké? Kristus no kon fu kon leri bun sma en pasi, a kon fu kon leri zondusma en pasi. Na en leri mi en pasi, omdat mi ben de wan zondusma, te nanga dei fu tide mi e struggle fu meki en. Ma mi sabi taki wan dei mi o kon perfect door Kristus. Ya? Mi e meki muiti, mi e feti. Oké, Johannes hoofdstuk 1, 29. A sma san den taigi wi dati taki o leri sma, zondusma fu leri pasi, kon go leisi en na Kristus drape. A tra dei Johannes si taki Yesus e kon na en. Dan a taki: Luku a Lam fu Gado, di e puru a zondu fu grontapu. Èn suma na grontapu? A grontapu na grontapu fu Israel. Oké? Na leki fa wi e lobi taki en fa taki a man disi, a frow disi na mi grontapu. A disi na mi grontapu, met andere woorden, disi na mi wereld. Hij is mijn wereld, hij is alles voor mij. Dus a grontapu fu Kristus na Israel. Te yu leisi, studeri a heri buku fu Johannes, dan a o sori fa taki suma na en grontapu. A grontapu fu en na Israel. Leki fa yu man, a gezegde dati nogmaals, leki fa mi leg uit, un sabi wan gezegde yu e taki, die is mijn wereld, dat is mijn wereld, inderdaad. A wereld fu Kristus na Israel. Dus a sori dya taki fa na en o kon puru a zondu, met andere woorden, mi o kon leri den zondu Israëlieten fu waka na a juiste pasi. Mi o leri den fa den mus dini mi, fa den mus sabi mi, san na leri sabi mi. Mi o leri den san na lobi mi betekent. Fa yu e suku mi, fa yu e leri sabi mi, fa yu e gehoorzaam mi. Dati mi kon fu kon leri mi frow. Dati mi kon fu kon leri mi volk. Oké? Wi o go leisi Markus hoofdstuk 2, vers 13 tot 17. Yesus kmopo ini a oso go baka na a mer fu Galilea. Ala den sma ben go nanga en. Dan a bigin gi den leri. Di Yesus ben de na pasi, a si Levi, a manpikin fu Alfeus. A ben sidon pe den sma ben mus kon pai lantimoni. Yesus taigi en taki: Kon nanga mi. Ne Levi opo èn a bigin waka na Yesus baka. Bakaten Yesus go na nyan na Levi oso. Furu fu den man di e piki lantimoni nanga tra zondusma ben sidon e nyan makandra nanga Yesus, nanga den man di ben teki leri fu en. Bika bun furu fu den sortu sma disi ben de ini a bigi grupu sma di ben waka nanga Yesus. Dus furu zondusma ben de ini a grupu. Wi leisi taki Yesus o leri, wi leisi taki fa a o leri, a kon fu kon leri den zondusma a pasi fu en. Den sabiman fu Gado wet di ben de fu a grupu fu den Fariseiman si taki Yesus ben nyan makandra nanga zondusma, nanga den man di e piki lantimoni. Fu dati ede den aksi den man di ben teki leri fu Yesus taki: Fu san ede a e nyan makandra nanga den man di e piki lantimoni èn nanga den zondusma? Di Yesus yere san den aksi, a piki den taki: Sma di gosontu no abi datra fanowdu, ma a sma di e siki abi datra fanowdu. Mi no kon fu kon kari bun sma, ma mi kon fu kon kari zondusma. Omdat na den zondusma na den uiteindelijk o taki mi zondu. Den wetgeleerden, disi na den religieuze sma. Den lai ini den kerki, den o taigi fa den e dini Gado, ma den no e dini Gado, noiti den e dini Gado. Den e dini Gado volgens den wani, volgens san den e firi nanga san den e prakseri. Den e dini Gado volgens den pastori, ma den no e dini Gado volgens a buku. Ma yu si den hoeren, yu si den sma san no sabi Gado ini a grontapu, san e libi den yaw libi, e teki sma man, e teki sma frow, e fufuru, e du meni ala sortu takrudu. Na den wan drape di den o yere a wortu, den o saka densrefi leki pikinnengre, dan den o teki a wortu, èn den o dini Gado tapu wan serieuze maniri. Èn na den Gado o teki. Den juist san sma ben e taki takru fu den, den juist san sma no ben wani ini na den buurt, na den Gado o teki. Dan yu religieus wan, san e go a kerki heri dei e kon, yu no e opo yu Bijbel buku noiti, yu no e du san Gado wani, want yu feni taki Gado lobi yu, yu o go ini a faya. Yu si a verhaal disi toch? Kristus kon, a taki efu yu kon sontu, yu na a dresi fanowdu. Èn kon un go leisi suma owktu, suma na unu genees, suma na unu datra. Want Kristus na unu datra, ma mi o sori efu na Oude Testament. Oké? Exodus 15, vers 26. A taigi den taki, efu un arki bun san Masra un Gado taigi unu, efu un du den sani di bun ini en ai, met andere woorden, hori en komanderi, efu un hori unsrefi na den gebod fu en, èn nanga ala den sani di un mus tan du, dan mi no o sa meki no wan fu den siki nanga san mi ben naki den sma fu Egipte kon na unu tapu, bika mi na Masra na unu dresiman. Disi na Kristus san o kon fu kon dresi Israel, o kon fu kon dresi en frow san ben siki. Zondu na wan siki. Mi kon fu kon dresi, daarom meki a taigi den Fariseisma, suma kon sontu no abi mi dresi fanowdu. Mi kon fu kon dresi den sikisma. Mi kon fu kon kari den zondusma. Èn nanga fa a e dresi den? Nanga a wortu. Wi leisi ne taki en wortu na tru, en wortu bun. Na a wortu fu Gado na a dresi, na dati e dresi yu ferstan, na dati e dresi yu, na dati e transformeri yu fu tron wan nyun sma. Wi o go leisi Mattheüs hoofdstuk 21 vers 32. Bika Yohanes ben sori unu fa un kan kon bun ini Gado ai. Ma un no bribi en, un no bribi san Yohanes sori unu. Want Yohanes san a ben taigi den, drai yu libi. Drai yu libi, hori Gado komanderi, hori Gado komanderi, dan a ben sori den san yu mus du, san yu mus du. Ya, ma den no bribi en, den no bribi. Den no arki a wortu. Den feni taki no, wi bun kba. Den wetgeleerden, wi bun kba. Gado de nanga unu, luku fa wi zegen, luku fa wi blesi. Èn na so un meni fu unu de ini den kerki. Mi no abi Gado fanowdu, no kon taigi mi abra den sani dati. Luku un meni yari mi dini Gado, mi go ini mi kerki, noiti mi hori Gado komanderi, du en wil, dan luku fa mi zegen. Yu vervloek, brada nanga sisa. Oké? Ma den man di e piki lantimoni nanga den uma di e huru bribi en. Un si dati, ma toku un no kenki un prakseri bakaten fu bribi en tu. Yu si, den sma san ben, den hurusma, den zondusma, den drai den libi, den saka densrefi, èn Gado leri den en pasi. Ma den religieuze sma, den feni taki un bun kba. Yu no abi fu kon leri unu, wi na a dresi fanowdu. Ma den zondusma, den taigi Gado taki Gado, wi siki. Wi siki, Gado, dresi unu, wi wani a dresi fu yu. Dresi unu. Wi o go na Lukas hoofdstuk 7, vers 39, dan wi o go na 40, dan 44 go miti 50. Oké? Di a Fariseiman di ben kari Yesus kon si a sani disi, a prakseri na ini en ati taki: Efu a man disi ben de wan profeiti, a ben o sabi suma na a uma disi di e fasi en. A ben o sabi taki a uma disi na wan zondusma. 40. Dan Yesus taigi en taki: Simon, mi wani taigi yu wan sani. Simon taki: Meester, taki, mi e arki. Dan wi o dyompo go na 44. Yesus drai luku a uma. Dan a taigi Simon taki: Yu si a uma disi? Di mi kon ini yu oso, yu no gi mi watra fu mi wasi mi futu. Ma nanga a watra ai a nati mi futu, èn a drei den nanga a edewiri. Yu no gi mi wan bosi, ma sensi mi kon inisei a no tapu fu bosi mi futu. Yu no lobi oli na mi ede, ma a uma disi lobi miri oli gi mi futu. Dati meki mi e taigi yu taki a furu lobi di a sori, e sori taki a kisi pardon fu en zondu. Awinsi den ben furu, ma wan sma di kisi pardon fu pikinso zondu e sori pikinso lobi. Dan Yesus taigi a uma taki: Uma, yu kisi pardon fu yu zondu. Den sma di ben de makandra nanga Yesus sei a tafra bigin taki ini densrefi: San a man disi e prakseri fu ensrefi, taki a e gi sma pardon fu en zondu? Ma Yesus taigi a uma taki: Uma, a bribi fu yu e yepi yu, go na freide. Yu si, di a frow disi ben abi saka fasi. Leki wan pikinnengre, a no trobi efu a mus saka ensrefi fu du den sani san a ben mus du dyaso. Ma a saka ensrefi. A taigi en taki: Luku no, mi so, a saka ensrefi. Èn a krei. A abi spijt fu den sani san a ben du. Dan Kristus fergefi en. Èn a bribi taki na a Mesias dya. A bribi taki Kristus na a dresiman. A bribi taki disi na unu verlosser. Dan a dresi en, dan a yepi en. Want a e go abra bribi. Te yu e leisi a buku disi, yu e bribi inderdaad taki na Kristus skrifi en. Yu e bribi inderdaad taki na Gado fu Israel skrifi en libi gi unu. Yu e bribi inderdaad taki den sani san a skrifi taki efu yu no hori en komanderi yu o dede, yu e bribi ini en. Efu yu e bribi ini en, dan yu no o go tegen a wortu fu en. Ma efu yu no e bribi, yu o leisi, yu e taki nei, a no e bedoel dati. Ma a frow disi ben e bribi. Na so a dresi en, a teki en zondu. Den sma disi no sabi san na Kristus, no sabi suma na Kristus. Den e taki, suma a e denki fu ensrefi taki a e fergefi sondu. Wel, na a sem sma ini a buku fu Psalm san taki a o kon, dan a o leri den zondusma en pasi. Na a sem sma ini a buku fu Exodus hoofdstuk 15 san taki mi o dresi yu. Mi na yu dresiman. Efu yu go tegen mi wil, dan yu drai kon baka, dan mi o dresi yu. Na a sem sma disi. Ma omdat den no ben e leri, den no ben e leisi a buku. Ondanks den denki taki wi sabi ala sani, den no ben sabi noti, èn Gado breni den. Efu yu e suku Gado, yu mus abi saka fasi, yu no mus abi hei memre. Wi go na Johannes 3, vers 14. No wan sma di e, nee. Soleki fa Moses ben e opo a sneki go na loktu ini a drei sabana, na so den mus opo a Manpikin fu libisma go na loktu tu. Èn disi yu kan go leisi ini a buku fu Numeri. Èn te yu ferstan suma a kroisi dati ben e denki, suma a tiki dati ben e denki, suma a ben bedoel gi, dan yu sabi suma Kristus kon dede gi. Ini a drei sabana na gi den Israeliten, èn na a sem sani dati e teri dyaso. Ini a drei sabana, a drei sabana, a poti en leki wan voorbeeld, a poti en leki san bo psa ini a toekomst. Dus a drei sabana, dus ini a drei sabana, ini a woestijn, a poti en leki wan voorbeeld fu sori den san o psa ini a toekomst. Èn na den Israeliten a e bedoel. Dus ini a buku fu Numeri, mi denki hoofdstuk 22 of so, mi no sabi precies. Dan yu mus go leisi en drape. Nee, a buku fu Numeri, hoofdstuk 21, yu mus leisi. Vers 9. Oké? Fu meki taki ala sma di e bribi ini en sa abi libi fu tego. Bika Gado lobi libisma sote taki a gi en wan enkri manpikin fu meki taki ala sma di e bribi ini en no mus go lasi, ma fu den abi a libi fu tego. Èn wi ben leisi heri dei ini a buku fu Psalm taki suma a o gi a libi fu tego, suma a fu kon fu fergeef, taki Israel nanga den bakapikin fu den. Oké? Den tra volk de altijd welkom. Èn Kristus gi wi wan voorbeeld ini a buku fu Mateus. Efu den saka densrefi dan den kon, den kan kon, ma den no man tron noiti wan spiritu Israeliet. Kristus kon gi en volk. Kristus taigi yu owktu ini a buku fu Mateus hoofdstuk 15 taki: Mi p'pa seni mi kon fu kon ferlusu mi frow. A seni mi fu kon ferlusu Israel. En p'pa komanderi en, èn na dati a kon fu kon du. Èn na dati wi leki den Israeliet san e preiki a wortu fu Gado, na dati wi musu du owktu. Te den tra volk kon, den kan arki, meki den yere a wortu, ma wi mus preiki gi wi unu volk. Yu mus go na den lasi skapu. Dati na san Gado komanderi unu fu du. Ya, bika, ya mi leisi dati kba. Bika Gado no seni en manpikin kon na grontapu fu krutu libisma, ma fu a ferlusu den, fu kon fergeef den fu den zondu. A no fu kon fu krutu sma. Daarom meki di a frow, a zondu frow, a taki nei, a frow disi bribi ini mi, mi o fergeef en. Ala den lanti, den sma san e piki lanti moni, den huru èn noem maar op, den kon, den bribi ini mi taki mi kan fergeef den, den bribi taki mi kan dresi den, mi o dresi den. Èn dati na teki den zondu, yepi den, leri den fa den mus waka a waka disi. Mi o fergeef den. Mi no fu kon fu kon ferdum ete. Ma a tweede leisi san san mi o kon, efu yu no fergefi, yu o dede. Èn efu yu dede ini sondu ini a grontapu disi, ini a libi disi, a dei fu dag des oordeels, te yu o opo, te mi o oordeel tapu yu, yu o go ini a faya. Oké, want mi gi yu ten, ma yu no drai yu libi. Oké, tapu kaba. Oké. A sma di e bribi ini en no e kisi strafu. Ma efu wan sma no e bribi ini en, dan a strafu de na en tapu kaba. Bika a no bribi ini a wan enkri manpikin fu Gado. Efu yu e bribi ini Kristus, yu o du san skrifi ini a buku. Kristus na a wortu, Kristus na a waarheid, dati na a wortu fu Gado. Dus nogmaals, efu yu e bribi ini Kristus, a taki volg mi. Èn dati na a wortu, efu yu wani volg en, a Bijbel, disi na so yu mus volg en. Yu no kan volg yu pastor, na a buku disi yu mus volg, dan yu sabi taki yu e waka baka Kristus. Ya, kon go na 1 Johannes vers 9 go miti 10. Ma efu wi taigi Gado den sondu san wi du, dan wi kan fertrow Gado taki a e du sani nanga leti fasi. A o gi wi pardon fu wi sondu, èn a o krin wi fu ala den ogri di wi ben du. Efu wi e taki taki wi no sondu, dan wi e kari Gado wan leiman, èn a wortu fu en no de ini wi. Leki wan pikinnengre, te wan pikinnengre du wan kwaad, a pikin dati, a o taki ya sorry, wan bun pikin yere, a no de takruwan, want bepaalde pikin de geboren nanga didibri maniri, a no de wan dati mi e taki. Ma den pikin san yu e taki, ya, na wan bun pikin ya so, te a du wan sani fout, kande a o strei even, ma later a o taki, mama, mi du en yere, sorry, èn no fu mi yere, a o de gewoon eerlijk nanga yu. Dan so wan pikin, yu no kan ati bron tapu en, yu o fergefi, dan yu sori en fa taki, dan tra leisi yu no mus du en moro. Èn na so yu mus de nanga Gado, te yu sondu, ala den sani san yu e du, saka yusrefi leki wan pikinnengre. Taigi en taki yu sondu, dan pas te yu sondu, yu taigi en taki yu sondu, dan a man dresi yu. Ma efu yu taigi en taki yu no e sondu, dan a no man dresi yu, want yu no abi dresi fanowdu, yu no abi medicijnen fanowdu. Leki fa a taigi den Fariseisma, yu no abi medicijnen fanowdu, den wan san e sondu, den abi en wel fanowdu. Èn den aksi mi, èn mi no man hori en gi den. Dus efu yu no e taigi Gado taki yu sondu, Gado no man dresi yu. Dus efu yu wani fu a leri, fu a onderwijs yu, fu a tyari yu na en pasi, yu mus man sori en taki yu sondu. Yu mus de eerlijk nanga Gado. Yu mus e taki nanga Gado ala san pikin sani san yu e du, want Gado e si yu prakseri. Ala sani san yu e prakseri, a e si. Ala sani san yu e du, a e si. Dus yu mus de eerlijk nanga en. Gado, fergefi mi fu den sondu fu mi. Den sani san mi e du, Gado, mi e feti fu komoto uit a sondu disi. Ma a no e luku mi. Yepi mi, Gado, want mi no wani go ini a faya. Taki nanga Gado, dan a o yepi yu, brada nanga sisa. Taki nanga en, dan a o yepi yu. Ya? Kon go leisi a wan tra, a disi na a laatste wan, dan wi o go baka ini a verhaal. Ini a buku fu Psalm. Na wan langa les yere, brada nanga sisa. Ma mi wani fu a helder gi yu, daarom meki mi e leisi omeni tekst so. Mi wani fu a helder gi yu, fu yu begrijp fan taki, ei, san Kristus kon fu kon du. A kon fu kon leri unu fu waka. A kon fu kon leri den sondusma fu waka en pasi. A kon fu kon leri den sondusma fu no sondu moro, fu stop sondu. Dati a kon fu kon leri den. Oké, a no kon fu kon leri den taki luku, no hori den Gado, den geboden fu mi moro. A kon fu kon leri den fan taki stop sondu. Disi na san yu mus du tra leisi. No du en moro. Ya? Oké, kon go leisi san na sondu. 1 Johannes hoofdstuk 3, wi o leisi vers 5 go miti 6, 4 go miti 6, oké? A sma di e sondu no e hori ensrefi na san a wet fu Gado e taki. Bika sondu na te yu no e hori yusrefi na san a wet fu Gado e taki. Un sabi taki Yesus ben kon na grontapu fu puru ala sondu. Èn no abi no wan sondu. Daarom meki a ben de mogelijk gi en fu puru den sondu fu yu. A no ben abi sondu. A ben de a perfect lam. Oké, a sma di de wan nanga en no e tan du sondu. Ma a sma di e tan du sondu no si en noiti èn a no sabi en. Efu yu feni taki yu de nanga wan Kristus, yu de wan nanga Kristus, yu no o tan sondu. Te a leri eenmaal san na sondu, a leri a juiste pasi, yu no o go du a sem sani dati baka. Leki fa a ben sori a frow san kon saka ensrefi, san leifi san ben piki lantimoni nanga den huru en noem maar op. Di a leri den a pasi, den no go sondu moro, den no du a sem sani dati moro. Dan den sabi, ma efu yu feni taki yu sabi Kristus, dan yu e tan, yu e broko en wet, yu e broko den komanderi fu en, yu no sabi en, yu e tan sondu, èn di Gado o seni en oordeel kon, brada, a o vernietig yu. So, kon go na buku fu Johannes hoofdstuk 8. Dan den sabiman fu Gado wet nanga den Fariseiman tyari wan uma kon di den kisi di e ben huru gi en masra. Den poti en mindri den sma di ben lontu Yesus. Dan den taigi en taki: Meester, den kisi a uma disi di ben huru gi en masra. Dan kon un dyompo go na 7. Di den si di den tan aksi en nomo, Yesus opo en ede. Dan a taigi den taki: Meki a sma di noiti no du wan zondu, fringi a fosi ston naki en. Dus yu no zondu, fringi a eerste ston naki en. Ala den ben zondu, want den ben leef volgens a wet. Te wan frow huru, yu mus tyari a frow kon nanga a man. Ma now den e tyari a frow kon pe a man de. Dati e sori kba fa taki den no e oordeel rechtvaardig. Den na leiman, den na takru maniri, èn di Kristus taigi den so, want a leisi den ferstan èn den sabi taki den na zonduman. Oké? Dan a saka en ede, a bigin skrifi na gron baka. Ma di den yere dati, den gwe wan fru wan, te leki Yesus nanga a uma wawan ben tan na baka. Den owruwan ben de den fosi wan di gwe. Yesus opo en ede, dan a aksi a uma taki: Uma, pe den man de? No wan fu den no krutu yu? A uma piki taki: Nono, Masra, no wan fu den. Ne Yesus taigi en taki: Dan mi no e krutu yu tu. Yu kan go, ma yu mus tapu nanga a zondu libi. Yu mus tapu en now. Now yu sabi betre, mi o leri a pasi now. Na disi Kristus kon fu kon leri yu. Stop nanga zondu. Èn san wi leisi net in 1 Johannes 3, zondu na te yu e broko Gado komanderi. A frow disi ben e huru, volgens a wet yu mus kiri en. Ma Kristus na door en lobi, nanga en langa, nanga en door en sari ati nanga en lobi a taki no. Mi o gi yu wan kans, ma yu mus du en bun a leisi disi. So brada nanga sisa, mi hoop a helder duidelijk gi yu taki vers 8 nanga 9 uit a buku fu Psalm, taki a sma san o kon leri zondusma a pasi, na Kristus san o kon fu kon leri en volk fa den mus waka, fa den mus saka densrefi, fa den mus stop zondu, fa den mus poti den wet fu libisma na wan sei, dan den hori en komanderi. Ya? Oké, mi ben stop na 9. 10. Masra e sori a bigi lobi fu en, èn a e taki a de fu fertrow. Na den sma di e hori densrefi na a ferbontu fu en, èn na den sani fu en di den mus memre. Èn dati na so a de, Gado e sori en bigi lobi na den sma san e fertrow en, na den sma san e du en wil. Leki den zondusma, Gado e si, Gado e doorgrond libisma. Den zondusma san a vergeef dape, a doorgrond den, a sabi taki den sma disi, te den sabi mi pasi, efu mi sori den bigi lobi, dan mi vergeef den, den o du en betre, den o hori, den o volg mi tot het einde. Gado sabi. Yu sabi, èn efu Gado sabi taki yu e leun tapu en, yu e fertrow tapu en, a no o libi yu noiti in de steek. Dati a taki, efu yu drai yu libi kon na mi, mi no o libi yu noiti in de steek, mi o tan luku fu yu te nanga einde. Èn ini a ten disi, brada nanga sisa, yu abi en fanowdu, yu abi Gado fanowdu, yu abi Kristus fanowdu, yu abi a brudu fu en fanowdu. Oké? Masra, fu yu nen ede, gi mi pardon fu a kruktu du fu mi bigi, bika a bigi. En inderdaad, wi zondu, a kruktu du fu unu a bigi. Daarom meki a taki Gado abi sari ati. A no e strafu unu volgens wi zondu. A e sori unu sari ati. Dan a e vergeef unu. A no e gi unu a strafu di wi e verdien. Dati na a bigi lobi san a abi gi wi. Oké? Masra e leri den sma di e lespeki en fa den mus tyari densrefi. Èn san wi leisi, te yu e lespeki Gado na te yu e hori en komanderi. Efu yu e hori en komanderi, yu saka yusrefi, yu saka yusrefi leki wan pikinnengre, yu e hori en komanderi, dan Gado, zelf efu yu no perfect, Gado o sori yu. Dan fosi yu denki kande omeni yari verder, dan so ala yari yu e si taki yu e kon moro betre, yu e hori a sabat fu en moro betre, yu e stop yu onrein, yu leki wan zuster, yu e weri netjes, yu sabi fa yu mus lobi a man fu yu, yu sabi fa yu mus lespeki a man fu yu, yu sabi taki yu nanga a man fu yu a no a sem, a man de tapu yu, yu de ondro a man. Yu no e go ini hari nanga a man, yu no e gi en bigi taki, yu e lespeki yu ouders, yu e lespeki yu m'ma, yu p'pa, en noem maar op, yu e sori lobi gi brada nanga sisa. Ondanks san den e du nanga yu, ondanks den hati yu, ma yu e tan sori lobi, yu e tan sori a licht san de ini yu. Te den kon na yu, maakt niet uit efu den wani du takru nanga yu, ma te den kon naki yu doro fu yepi mi, yu e yepi den. Oké? So. 13. Sani o tan waka bun gi den. Èn na den pikin nanga den bakapikin fu den o kisi a kondre. Na den nakomelingen fu den Israeliten san e du Gado wil. Ini a ten disi na den o meki en go ini a beloofde land. Na den o meki en go ini a koninkrijk, ini a Nieuw Jerusalem. Efu yu no e du Gado wil, a no man, brada nanga sisa. Efu yu no stop sondu, a no man. Mi sabi tak' yu pastor leri yu dati, ma is onmogelijk. Na wan sprookje dape, na wan sprookje, a no kon nooit uit. Ini a faya yu o kisi yusrefi efu yu no e du Gado wil. Efu yu e tan sondu, yu o gwe ini a faya. Efu yu e tan broko en sabat, yu e tan ini a onrein, yu no sabi fa yu mus libi, yu e libi fa yu wani, yu o go ini a faya, brada. No de leki wan religieus, no de leki wan religieus sma. Poti religie na wan sei. Stop aanbegi yu pastor. Stop aanbegi yu pastores, dan yu du a wil, brada nanga sisa. Du a wil fu Gado, zusters. Oké? Oké. 14. Masra na wan mati, na wan mati gi den sma di e lespeki en. A e meki den ferstan a ferbontu fu en moro krin. Yu si, te yu e hori Gado komanderi, yu e ferstan a buku disi moro krin. Ala sani san yu no ben e begrijp, a e meki yu ferstan, ala dei yu e ferstan en moro krin. Ma san yu mus du, yu mus opo en dan yu leisi en. Dan te yu e leisi a buku, dan na so yu e kisi pikin, dei fu dei yu e kisi moro ferstan. Bepaalde leri san yu ben verdwaal ini en, Gado gi yu ferstan, èn dati na a wroko fu a Santa Yeye. Fu meki sani duidelijk gi yu fu yu begrijp. Ma efu yu no e hori en komanderi, a no o gi yu ferstan. Ala sani dya yu no man begrijp, yu o go leisi, ma yu no man ferstan den. Dan efu yu no man ferstan a buku fu Gado, dan yu o go tegen en wortu. Èn na dati e psa nanga omeni sma, den e go ini a Nieuw Testament. Dan den feni tak' Paulus taki so, Paulus taki dati. Nee, omdat yu no e hori Gado komanderi, dan Gado verblind yu, dan yu no man ferstan san yu o leisi èn yu o go lasi. Ya, yu o go lasi. Mi e tan hori mi ai na tapu Masra, bika a e kibri mi gi den ogri di trawan seti fu miti mi. Te yu e dini Gado, omeni sma den e poti ala sortu ogri sani, den e seti ala sortu fal den e poti gi yu. Ma noiti a o wroko. Leki fa den ben seti omeni sortu fal gi Kristus, den religieus sma. Den eigi Israeliet sma. Mi omeni dati. Omeni sma e seti omeni fal gi mi, ma a no o wroko. Omdat mi e fertrow tapu a libilibi Gado. Èn mi libilibi Gado noiti o libi mi in de steek. A o bescherm mi. Omdat en na mi enigste hoop, en na mi verlosser. Dan mi e steun tapu en. Mi e leun tapu en. Ya. Pe mi ben de? Ya. 16. Drai luku mi èn sori mi a bun ati fu yu. Bika mi de wawan, mi de mi wawan ini a pina di mi e nyan. Yu si? Te yu e dini Gado, te yu e volg Kristus, sabi tak' yu o nyan pina. Sabi tak' yu no wan o dini en, want furu sma no e dini Kristus. Den e taki nanga den mofo tak' den e dini en, ma furu sma no e dini en volgens a wortu fu en. Dus yu wawan o de, yu o nyan pina owktu. Ya. Mi e frede, mi e frede moro nanga moro. Puru mi na ini a benowtu ini san mi e de. Èn te yu e dini Gado owktu, yu o abi problema. Gado o poti problema kon ini yu libi, ma noiti yu no mag geef op. Yu o go ini bigi benowtu, ma noiti yu no mus geef op. Yu mus aksi leki fa David e aksi: puru mi na ini a benowtu ini san mi e de. Di David ben pleeg overspel nanga Batseba, omeni yari later, den problem sa kon miti en, ma noiti a geef op, omdat a ben sabi. Leki fa a buku taki, Gado taki: mi no e strafu yu volgens yu sondu. Ma dati wil niet zeggen tak' a fergiti. Te a ten doro a o kon, dan a o gi wan lichte strafu. Dan yu no mag klagen. Yu mus taigi en tak' leki fa David taki: puru mi uit mi benowtu. No libi mi in de steek, ferlusu mi, vergeef mi, yepi mi. Dan a o yepi yu. Ya? Pe mi ben de? 18. Luku a pina di mi e pina nanga a benowtu ini san mi e de. Gi mi pardon fu ala mi sondu. Leki fa mi leg en uit, na te yu de ini benowtu, na disi yu mus aksi. No go taki: Gado, waarom, waarom? Nee, nee. Taki: God, vergeef mi. Vergeef mi fu ala mi sondu. Saka yu kindi, krei gi Gado. Èn a sabi efu na yu, of tru yu abi spijt of niet. A sabi efu na tru yu, na gewoon, ya, taki yu abi en fanowdu. Taki yu kan lucht yu ati na en, a sabi. Dati a si taki yu e meen, dan a o yepi yu. Fosi yu denki a heri a problem san yu ben abi verdwijn, yu denki, yu e lafu, yu e singi. Ya. 19. Luku fa den feyanti fu mi furu. Den wani kiri misrefi. Fu den no lobi misrefi srefi. En inderdaad. Den feyanti fu yu furu moro den wan san lobi yu. Kristus na wi voorbeeld. Wan fu den ben e sidon e nyan nanga en, ma fu en san a lever en fu kiri en. De meerderheid fu a grontapu disi na wi feyanti. Efu yu e dini Gado volgens a buku, de meerderheid fu a grontapu na yu feyanti. Yu eigi famiri fu yu na yu feyanti. A no ala, son wan fu den, de meeste fu den na yu feyanti. Den denki fu kiri yu, den hati yu. Te yu e taki abra a wortu fu Gado, den hati yu, den no wani yu de ini den buurt. Ya? Dus a e taigi yu taki den feyanti fu yu, den wani kiri yu, èn yu feyanti, den feyanti fu yu, den no e denki fu taki fu kon, dan den libi, of du wan sani nanga yu dan den libi baka. Nee, den kon fu kon kiri yu. Te yu si den plan fu den mislukt, a o mislukt omdat Gado de nanga yu. Dan so den plan fu den e mislukt. Dan den no man kiri yu, den no man du neks nanga yu. Ma efu yu no e dini Gado, a plan fu a feyanti no o mislukt, want a kon fu kon kiri yu, dan yu o dede. Daarom yu mus drai yu libi, dan yu teki Kristus ini yu libi. Meki a wasi yu krin nanga en brudu, ma alsnog yu mus hori en komanderi, dan a o tiri yu, a o leri yu fa yu mus waka. Oké? Kibri mi èn ferlusu mi, no meki mi kon na syen, bika na yu mi e kibri. Mi e fertrow tapu yu, sorry, mi e fertrow na yu tapu, èn mi e libi leki fa a fiti. Kibri mi, bika na tapu yu mi e howpu. Èn Kristus na wi man. Kristus na wi enigste man, en na wi verlosser. Dan te yu sabi taki en na yu verlosser, en na yu wan Masra di yu sabi. En na a Gado fu a Oude Testament san altijd wi voorvaders ben e taki nanga en. Te yu sabi taki na en wan de, a P'pa de owktu, ma noiti un deel nanga a P'pa. Na a buku fu Openbaring a P'pa o sori en srefi. Ya? Dan te efu yu sabi taki na en wan, nanga en wan wi e deel ini a buku disi, dan yu o leun tapu en. Efu yu sabi taki na wan Gado nomo, nanga wan Gado nomo un deel al die tijd, dan yu sabi taki yu o leun tapu en. Yu no o go leun tapu den afgoden, want yu sabi taki den afgoden disi den na libi. Na vernietig den o vernietig yu. Yu o sabi taki yu no o go leun tapu libisma, want na Gado e gi libisma libi. Yu no o leun tapu den. Yu o leun tapu Gado, want na Gado e gi ala sani. Ya? Te Gado ferlusu Israel fu ala en banowtu. Yu si taki a verhaal disi e go abra Israel nanga Kristus. Aan het einde a e taigi taki te Gado ferlusu Israel fu ala en banowtu. Èn fa a o ferlusu Israel fu ala en banowtu? Kon na grontapu, dede gi en volk. A lati den Yuda, a stam fu Yuda, fu spikri en, kiri en, ma na den mus slakti a lam volgens a profetie in Leviticus. Na den Israëlieten ben mus slakti a lam, dus daarom meki na den Israëlieten kiri Kristus. Na gewoon den vervul a wet, na gewoon den vervul san skrifi ini a buku. A kon dede gi en volk, alleen fu kan ferlusu den, fu puru den na den banowtu. Fu ferlusu den fu zondu, fu dresi den fu zondu, fu dresi den fu ala den siki fu den spiritu nanga fisik. Na so a kon ferlusu en volk. Leki fa un leisi, Gado e vergeef yu, maar yu mus drai yu libi. Èn wi leisi san yu mus du fu sori en taki: ai Gado, mi abi spijt. Dan te yu e du san a aksi yu fu du, dan so a e si taki yu abi spijt, dan a o tyari yu, dan a o bescherm yu, dan a o bescherm yu tegen yu feyanti. A o kibri yu gi den feyanti fu yu. Èn a o tyari yu psa na ala den banowtu fu yu. A o tyari yu psa na ala den se, den sula, faya en noem maar op. Ala yu problema a o tyari yu psa den. Ma yu mus drai kon na en, dan yu sori dipi lespeki gi en, dan yu sori en taki yu lobi en, dan yu sori en taki yu e gehoorzaam en. Saka yusrefi leki wan pikinnengre. Dan a o tyari yu 100%. Dan yu succesvol ini en wortu, a o opo yu ai, yu o si den openbaring, ala den sani san den verborgen openbaring disi, den verborgen verhaal of den verborgen sani san a poti ini a buku disi, yu o si den now. Yu o man si den krin. Ini a ten disi, brada nanga sisa, luku a grontapu. Yu abi en fanowdu, yu abi Gado, yu abi a Gado fu yu fanowdu, a Gado fu Israel. Yu abi en fanowdu, na en wan kan bescherm yu, na en wan kan ferlusu yu, na en wan lobi yu. Leun tapu en, howpu tapu en, dini en volgens a buku. Ya? So brada nanga sisa, disi ben de a les fu tide, èn mi hoop tak' a helder, mi hoop tak' a duidelijk, ondanks a langa, mi hoop tak' yu arki a heri les disi, ya. Èn mi e winsi yu wan blessed day. Shalom.